Хьуна дина хууш долуш буй хьо? Зенах вуй, и чекх ца валахь, зенах сагӀа даккхар хӀума ду. Вот узкур вала. Президент хила веза Азербайджан. Делан дуьхьа дацара. Юха, иза хьо цхьацца йолуш ву. Бай бан дуй вай, хӀунах, мунах олу, валлахӀи, вай, тӀеш, тӀеш мо нах бу, бай а байтина. Основном гуттар а буьйхамаш ю, бакъ ю. Лела ю. Иштта бу, тӀе бу, уьш нах бу, хӀинца кхаьчна, сан я имею право голоса, хьан сан долу дал. Хьан хӀу? Сан цара и пенсии, пособие хьакхуса будет игра экономическая, да, и метод тоже. Дохко веру, сам дуру чуй. А? Векта вида велла бохуш, хӀара дигуш. Вайна магар, со лева, суна аса векш вар, церан барт хар, уьш цхьаьна кхетта хӀума. Меш вар, ца магар. Ца хилар церан барт. Радуйс со боху дийр дац, цу ма а дийр доций. ЖагӀари ца дар дерг, аса хӀун дийр дела дӀа, а? ЖагӀар дине дойш хилар таг вар. Рани ха ахуш, масла ма ахуш. Вай. Парда. Вала, хӀун пикш? Дудаева, ажан, цхьа хала. Вай, И, вай, сацен. Ӏовдуш Муса. ЖагӀар хьал хьавеана хан юй, хӀинца дуьйна дӀа ма тӀом болар бара, тӀом болочу хенахь и ца хилла яхьар дац, дӀадахьалда хан. ЖагӀар тӀом болар. Даже вайна и тӀом бола бохур дацар, чохь кавар дара вайна, уже. Да, чохь бис хилийтур, а? Вистхуьлу сом шу дӀаязъеш ду, шу къамел деш. Цхьаверга, вахьа ваьхьа тӀе а ерзийна, вистхуьлу аьлча, къамел ца далуш. Ну, сон цхьа а ма ца тера. Цундела. Масала, гӀара хьуна харцонаш бу аьлча, аса тӀе ца лоцу. ХӀунда ца лоцу хаьий хьуна? Например, нехан дега шен ойла боьха стаг. Ковёр покажи. Зенах чекхвер вац бахьаш. Таратури ва са дакъа ву. Таратури ва чекхвер ву. Таратури ва. Серьёзно. Так, шига хатта Зе къа ца Ӏаш, 1000 дакъа ма дади вайх, ши дакъа ди, я вади 1000 дакъа ма ди цара вайх. Шамил дика накъост ву, Шамил. Шамил дика накъост. Цигахь ца али, Чё, тоша? Чё, Ша, шул ду, и шу аьлла, дӀа чу Аслан дуй. По идее, кандидатура выдвинуть е аьлла, да, цара ду, хьалха дуй, юьхьанца дуй, харжамаша. Юкъа ма кхиссина. Вайн харжамаш вообще уьш ма бацара. Да, да. Пока цхьана шарна хӀун даьдира? Цхьана кӀезиг хан дуй, цхьана шарна дуй. Ва, да, ал вайна ри мо, са. Ну, западный тӀе Ӏаткъам, российский боккха бац дуй. Цундела. Тахана чӀогӀа араваьлла вара шуна ислам уьш, дӀахьокхуш, масех схьахьокхуш. ТӀеман вахьбуш, уьш хӀунда вахьбуш бу хьоьжуш, хьоьжуш вара. Шимма, а. Ислам бац халифа. Тайна бу. А. Айбази машина. Цара мел чӀогӀа машинаш хехкахь, дара дохко, да, ваттийдар ву хьо. Да, ваттийдар. Ва контроль. Усул динди, ша динди, контроль, да, ваттийдар. Ох, пожог шачки. Цхьа виха ца бахьара? Хорошо, что да, хӀун? Хе. Ламаз дуьйцуш дӀа хи кхаьчча дӀайолийти? Ца йолу. Ма везан де, ца йолу, бах, бах, Ши де, кхо де даллалц лаьтта бах, и мун. Фосфористика йолуш. И хӀун тӀехьа лампа олу цхьа фиолет. Премьер-министр. Дополнительно. Переговорщик. Очень тактически йоккха аша гӀалат тар дуй. Да, сейчас связь, я не знаю, ХӀун яра? Конституци хӀума дац ара белахь? Премьер-министр аьлла, ва? Премьер-министр зелим. А? Дакеш, исламский порядок бохуш. Удавсан вана зелаш начи. ПВО дийцал со церан. Дийцал. Дийца боху хабарш, дийца. И эвлаяаш баьхна, имамаш хир бу, дарш къийсаш. Къийсаш. Аса, тхо шуьйта, короче, махка бахнаш со, ас тупа дешана. Тхо шуьйта хьалдахана яц. Аса со хила деа, массо а хи бу, аш деа болу. Уггар дукха ма яр сага, уггар ойла вежа вар со, со деа ма вежа. Цхьа боху, мусел йо, я верус. Вообще хи боху, цхьа так получилось. Уж первый сейчас боху. Я, да, да, ас ери дела, имам вот я барсу, аьлла. Ю. А ты просто шамена худыг дору, цас, эрес. Ю, из эс мирзамир маю. Ю, шара гон дакъайча, ахшимир, ана, сен, хавел дизна, он худыг дене. Иштта векъа дехьа ваьлла со, имам ван дагадене, просто кхайкхун ца вела. Хьо хӀун дагадогӀу цуьнга, ахшамир вуьйр. Со хӀун къастийна? Бас именно суна хӀун дагадогӀур ду, хьан имам хилча. Къасита кхайна оза амир ву, зукъа хи дӀа ламаз дӀа степаш тхо дина баш, и шемаш. Юхиц, буквально, и агитация уж. Цхьа газет аьлла, имам Шемал тӀехь. Шемал газет дӀадаьлла, Шемал. Ас кхайкхина, хьо новкъа долуш дара, хи, инна, хьо стаг, имам хӀо еза. Да, вуьйр Шемал. Действительно, за хуш аьлла, забили нах со. Со подина, вот. Дуьйцу ас ба. Дала веза хилла волчу Дала. ХӀара иза вукху агӀор ца доьжуш, бертал тӀе вай. ХӀара Делан са вукху агӀор ца доьжуш. ХӀуъа дижи ма дезий, оцу Сабур ма хьала. Доьжуш ду, а? Масала ца хьала хилла ба. И Ӏад ца хилла, хӀара шош Ӏад ца Ӏа, вай юкъа ца гӀерташ, и чекхваьлла, чекхваьлла. Масала чекхваьлла ба. ХӀара базар дӀа хӀунда ца езийта боху? Хьала, хьала, Золгаевна кхаьжнаш тесна нах бу. Цундела Аслан тесна там кхаьжнаш. Масхадов. Ай? Масхадов. Тахана барт шу чохь дӀахӀиттина бе. Вай, да, бе, изури, Масхадов, Масхадов. Интеллигенция, яке зумари. Таратура ваца хетун. Масхадов. Суна ма хета. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Цигахь болу кхузара 120 тысяч иштта олуш дарий вай, гӀалгӀай бу вайн республикехь Ӏаш олуш. И гӀалгӀай дӀабахана, Ингушетехь ма бу. ГӀалгӀай. ТӀаккха цара Зеламхана тосур бу. ХӀунда аьлча дуьххьара иза ЖовхӀар, оцарна юккъе Масхадовгара массара и доза тоха деза эцна бохучу хенахь дуй? И дуьхьал лаьцначу хенахь, и доза сатохийча дуьхьал ваьлла, ЖовхӀар, Зеламхе ву. Вайна юккъехь питана хила йиш яц, вайна юккъехь доза хила, керт хила яц вайна юккъехь. Вай даим цхьа къам долуш Ӏийна аьлла. ТӀаккха цхьаъ и агӀо ю цигахь. Юха ДегӀастанахь, вайн Дагестанахь цигахь йолу берш, уьш а, тахана йолу политика вайн суьйраш чохь, вайна юкъа мел питана дазо хьийзайра, хьийзайра и царна вайна юкъа, питана дилла хьийзайра оцу наха. И питана ца дуьллуш, таханлерчу дийне, хӀан-хӀа, вайн вежарий бу, вай цхьаъ хила зан ца довла, вай цхьа бусулба нах ду бохуш, тахана бусулба дин цхьаъ хила деза дела, бусулба дин лелош болу нах а цхьана тӀома кӀел хила деза дела. Къеста ца беш хьавена, и политика оцу тӀе хьавена, и уьш бу, цундела и агӀо ю сан, Дагестан и агӀо. ТӀаккха цигара гӀо вовшахтоьхчи, минимум ду хьуна, процентов 20-30 голосов, уже 30, уже цигара хьахуна хьуна. ГӀо. ТӀаккха 30%, 30% наг сан Зеламха церан иш йолуш да, вукхун хӀума голос туьар ма яц, юха обратно юха ма дуьйцу. Шимма, Зеламха чӀогӀа вац хета? Ца хета. Ца хета. Ца хета. Основном молодёжь ю Шемал тӀехь. Основном молодёжь. Кхузахь йолу. ТӀаккха массанхьа и смотря где. Зеламха сов ер яц цуьнан голосаш. Бакъо совгӀар ю, да. Вай, Зеламха тӀе дукха нах ма бара, гӀайра. ГӀайра вуьту, Новгород. Аслан, вайна тӀе гор Аслан ӀатӀина гӀур яц. Второй тур. Хахко да бо цхьаниг долуш сан, цхьа хаза долуш, цхьаниг долуш сан. Яхь долуш, цхьа бӀаьлла, цхьа дика чу масала. Шорт, рекламаш еш ян, шайн мол билгал. Йола ша смеля йогӀана, ша кӀадохьуьйту. Думаш ха. Мама дагва. Йиъ кийра кӀа, я ца дӀайогӀуьйтуш, тӀаьхьа мах тоьхна. Посмотрим, завтра вечером будет известно. Международный. Специально. Уьттарен дин ду? Уьттарен дин ду бо. И Отурханзий дешнаш. Цара сехьа, цара ег цхьа агӀо, цара вестояр. Отурханос цхьа аьлла ду. Иштта цо оцу тӀехь ас, Бакъ ма ду. Хьамзат. Я, Аргунерчу наха. Дудаев. И режим йолчу хенахь устагӀера. Вайна, вайна шайс. Цуьнан тахана леларца гойту и дика пропагандист хилар а, и воккха политик ца хилар. Тахана йолчу. Тахана суна паччахь воьдуш хилча, тахана бывший президент, хӀинца волу вайн, волу хӀинца настоящее время, волу президент ву уггар халчу муьрехь, и дарж керкхаьчна а ву, тахана а, гӀиллакхана а, юьхьха а воьхна вац и тахана а. Тахана хила ма веззара, политик хила ма веззара, ша президент хила хьакъ, хила ма веззара, ша хьакъ волуш, ша политик вуй дуьненна а, тахана массо а хаийта, цундела шайн толам бу аьлла дӀасабоьлхуш белахь царна просто и шайн бессилие а, шаьш муьлш ду, хууш ду оцу нахана. Царна хаьа и уьш. Вай приговор вешан яздо, написано, вай выбораш нийса. Вай вешан приговор яздо. Цундела бахьара иза ТӀаккха вай написано, да, ма гӀайта вай, тӀаккха юха вай следующий момент юха вай. Юха ам бохуш, тӀаккха дӀабар. Бахьара хӀинца шу бехк бу шуна, ас шен кхаж нийса ца тасахь. Нийса дерг аьлла хаза. Нийса боху. ХӀинца шу бехк бу хьуна, хӀинца тӀом бан. Ха хаийтина, написано, Цхьа партия ма яри. Партия за независимость яри. Против России тӀом бен. Цара шайна юкъа цхьаъ битта тиш ма яцара. Яцара, тӀаккха цхьа а ду, иш, царна, иш шайн догӀу, есть товарищ сержант бохуш, шайн буьйбалар еш, лела болу нах буй, масала, берриге, Зелим хаза цхьа а вахана, дерг ма йогӀу. А завод йолуш дуьйна, цхьаберш шаьш генерал директорш бахьаш, дӀакъаьсташ, кхикъаьсташ, хӀара ма ю хьавеана. ЦӀа а некъ ца кӀордош, мичча кхоьссичи, мичча ваьккхичи, ара хьавеана лела воцу. Деш бехк бу, и веттачхьана дуьйна сразу, путч лаьцна сразу оппозици веттина да. ХӀумма дан витина вац. ЖагӀар хьала ца магар вай, иза бех веш вара. Ой, и ца магар. Вообще. Иза нах хӀинца цигахь бу. Цигахь хӀунда нах хӀун боху дуй? Телевизор чохь вист хилар, бах, Яндарбиев, тахана чохь дуй, хилла къамел ду. ГӀант дезаш хилла яра бах, особо де бах. Масхадовна хӀунда дезаш ду и гӀант? ТӀаккха Удуговна хӀунда деза и гӀант? Базарх охьахевшина зударш хӀунда къийса и гӀант? ТӀаккха къовса, ну, обыкновенно меттиг ма ю иза. Меттиг ю. Иза рицкъ доккхуш ма ду, дуй? ТӀаккха хьол дуй, кхечу куьйгаллехь къовсуш хӀунда ду и гӀуллакх? ГӀант бац. И гӀант къовсуш товш дай дуй? ТӀаккха бехк цхьаьна тӀе биллина ца оьшу бах. ХӀара гӀуллакх вай догӀийна гӀуллакх дуй? Йош-йош, пачхьалкх кхоллар, цуьнан дуй. Дудаев ваале дуй. И кхин биснарш баале дуй. Хьалхаваьлла хилла ву иза дуй. Вуй, ву. Кхин даккхий суна цо дем галай ца деана, я Дудаев ца деана, я Яндарбиев ца, цхьамма а ца деана. ТӀаккха хӀинца веттачи, но со кхоьруш дерг хӀунда дуй, юха а дуй, хӀара беламе а даьккхина кхечара, уггар хьалха расист цхьаьна дуй. Шайн стаг цара, суна ца хаьа цуьнан тӀе Ӏад тӀом хӀун бу аса. Дала и нагахь санна хьенна хилахь дуй, вайн пайде а волуш, бӀостанехьа цуьнан ойла дуй. Оцу гӀазкхашна дуьхьал баха аса дуй. Ойла харц ю вай. Тахана гуш дерг. Уггар аса нехаш санна, уггар хьалха суна, тахана селхана суна дуьхьал лаьттина бу, сан гергара нах буй, оцу Масхадовна кхаж тосуш бу. Главное, ахча со такхайна бе, токхайна бе, со чу веш, со чу ца веш. Ахча со президент, метта лаьцна, мел кӀезиг нах боху, бари. Нах ша воккха буьйбелла, кӀезиг нах, нах бийла а буьйла, шайн охьаяцарш, хӀума ма яцарш, хьан буьйла шу да. Организаци яц, да, къарлуг ца хилар, иштта дӀагӀург хилар, хаар вай, но делахь толам ма генахь бу аьлла дагахь дара. Толам хир бу аьлла хетахь, генахь хета, хетарий? Вай дӀа вай, аьттехьа, сан герга дӀа вай боху, да, оцу гӀазкхашна тӀехь долуш, цара я хиташ воркъан гори, мел дог кӀетар, кӀетарий? Юха хала хьан. ГӀазкхашна, понятно, вай, хӀетахь вай, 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 и нах бу уже, дела, кхаьда а вехар, охкуш, там, бу что, и там, сох, масала, кхечух ца деш, хӀара хӀунда веана те аьлла хеташ, и салам хилла нах бац. ХӀара дерза а дерза, хӀара со велла а дерза, хӀара аьлла хеташ ма дара вай, хӀетахь дарий? Тахана хӀунда ца чу бохуш дац? ХӀара хӀунда веана те аьлла хеташ бу, и нах оццул шек. Собрание 30 августа, да? Яндарбиев. Баккха, хьан. И Любой, любой. Давай, мы с тобой, да. О, нормально дошло. Да, да. Второй участок, да?